Mselxir, Dda Muḥend, dagi d Meqqran deg Fransa. J'ai essayé, yani, de vous avoir au bout du fil, mais c'est impossible peut-être, c'est l'encombrement, c'est encombré, il y a plusieurs appels, mais bṣaḥ je vous laisse ce message. Nekkini sɛiɣ kan sin lemtul, ad k-ten-id-fkeɣ. Qqaren-as s teqbaylit, yeḥzen uḥriq ur ixdim bab-is, yeḥzen uxxam ur texdim lall-is. Tura la JSK-agi i s-d-ixedmen isem, i tt-id-yessawḍen ar dagi, d arraw-is. Mi ara ṭṭileɣ la JSK i d-ileḥqen, on est en première division depuis l'année 69-70, nekkini ttabaɛeɣ la JSK, mačči d iberraniyen i tt-id-yewwin, d arraw-is i tt-id-yessawḍen ar dinna. Tous les titres i tewwi, sans exception, d arraw-is, d arraw-is, d arraw-is. Wigad nniḍen ttasen-d ad xedmen un contrat, ad rjun le chèque-nsen à la fin du mois, mti tfuk le contrat-nsen, bqa ɛla xir. Donc, ça veut tout dire. Ma ur tt-id-rfiden ara warraw-is, mačči d aberrani ad tt-id-irefden. U bqa ɛla xir, et bonne continuation, et à la prochaine. De toute façon, la JSK, on est toujours derrière. Terbeḥ neɣ texser, maɛlic. Bqa ɛla xir. Ṣaḥit.